ЧӀужугӀадамалъила нилъ бахун гъуркьехун рахъ бахчизе ккулищ? Гьеб суал лъикӀаб суал буго, бахчичӀунани как хулищ? Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда важгь, гьумер абулеб жо, гьадинан ритӀун чӀараб заманиялъ бихьулеб жо букӀи важгь. Гьаб нилъ бахун гъуркьехун рахъ гьумералде кколареблъи, гьеб бахчизе кколеблъи, гьеб лъазе ккол. Гьеб киб хъван бугебин абунани, накълу бицулеб буго нуже. Ще, КӀикӀунисас абунин абичӀого букӀизе, Ширазияс абунин абизе букӀизе, Нававияс абунин абизе букӀизе, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин. Ал-Имаму Ширазияс рехсулеб буго, Нававияс жиндир Мугьаззаб абулеб тӀехьалда тӀад шархӀ гьабурав Нававиясха. Ширазиясул рагӀи: «ثم يغسل وجهه», гьумер чурила. «وذلك», гьебги фарз, фарз буго, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе нужеца нужер гьурмал чурейин абун. Гьумер щиб жойила бугеб? Гьумер буго тӀаса, ай, тӀаса рас, нуду бахун тӀадехун, гьаб нилъ бугеб бакӀалде щвезегӀан бугеб, гӀиналъул гьаб шахӀматайил узн гьаб рахъалда бугеб. Гьеб бакӀ жаниб бачараб жо кколеб буго щиб жо? Гьумер. Нававияс ШархӀул Мугьаззабалда, гьелда тӀад шархӀ гьабун, Ширазиясул рагӀиялда хъвалеб ккола: «هذا الذي ذكره المصنف», Ширазияс рехсараб жо, «في حد الوجه», гьумералъул гӀурхъиялъулъ бугеб, «هو الصواب», гьеб бугила битӀараб, «الذي عليه الأصحاب», ШафигӀи мазгьабалъул асхӀабзабиги жинда тӀад ругеб, ал-Имаму ШафигӀияс жинда тӀад нас чӀонкъутӀун хӀукмуги гьабураб Умм абулеб жиндир машгьураб тӀехьалда жаниб. Гьединго Нававияс хъвадулеб буго: «والوجه», гьумер, «عند العرب», гӀарабазда аскӀоб, «ما حصلت به المواجهة», гьеб бугила дуда дандвитӀун, дуда бихьулеб жоялда абулила гьумерин абун. Гьелъ нилъеда лъазе ккола габур бахчизе кколеблъи, гъуркь бакӀ бахчизе кколеблъи, жакъасеб къуялъ кӀаз букӀула нахъехун къараб цо жо гьабун, цинги я рас букӀуларо тӀубан бахчараб, я габур букӀуларо тӀубан бахчараб. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Дагьа-макъаб гьан бакканиги какги малъуларо. Цо-цояз абизе бейла гьедагӀан дагьаб жуйищин абун. Цо тӀарикъаталъул устарасда ясалъ абун буго, гьел щатабасан тӀадехун цо дагьаб гьанал бакӀ баккун бугин яс, дир яс, бахчейин абидал, гьадагӀан дагьаб жуялъулгийищин хеменин абун. Дос абула долда, гьеб бакӀалдасан жужахӀалъул гӀазаб Аллагьас биччани дуда хӀехьезе кӀулищин абун. Высоковольтный линиялъул гьитӀина дагьабгӀаги жо, килщида хъван гуроха бугеб, высоковольтный линиялда аскӀове чи гӀагарлъанани метраялъ квер хъвачӀониги гъов чи вухӀун рехул. Квер хъвачӀонигиха, кин чи вухӀиларо жужахӀалъул гӀазабалъ. Гьелъ Аллагьасукьа хӀинкъи хӀинкъунгутӀи. Гьеб буго кинабго жуялъул хал гьабулеб жо. ЦӀикӀкӀун Аллагьасукьа хӀинкъарав, цӀикӀкӀун шаригӀат цӀунулев, дагь Аллагьасукьа хӀинкъарав, дагь шаригӀат цӀунулев. Гьелъ нуца цӀехулеб хӀукму гӀалимасдаги, Аллагьасукьа хӀинкъичӀесда цӀехуге, шагьаватазда, лаззатазда нахъ арасда, долда рекъун кьула дос, пула дос нужее зурма. Ва нужгоги рукӀа нуж Аллагьасукьа хӀинкъараб нух тӀалаб гьабулелъун, «دع ما يريبك إلى ما لا يريبك» хӀадисалда абухъе, щаклъулебги тун щаклъулареб бусейин абун. Гурищха бугеб? МухӀканаб бусейин абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьелъие. Гьебги нилъеда бичӀчӀизе ккола.